Sāda ithum awon chi, paper hi pāninglo. Legacy, last haida family member saikora. Matailāk eina awui amei ho. Amei Alan Saikha, Air Force wui Wing Commander retired. Kala awui apei ho. Kala last haida wui shimkhur, IAF li pamda khaleiya Madam Toto Saikha. Kala hili kazipda khaleiya Shimba Zirili Hostess, Achei Ni, Achei Bubi Saikha, kala leikashiya, ika awui naomayara, Achei Teni Saikha wui naomayara, Mumu Saikha, kala khangatei leikashiya Last Saikha wui family saikora. Kala achiwui message mida leiya, ithumwui yaokahoma Khayaipam Khamrang, Pastor EBCI, kala athang opening prayer sāmikahaiya yaokahoma, Nagaramwui yaokahoma, Raikhan. Kala ithumwui moderator, Itao Chinzakei Shimrei. Kala rāzangmida khaleiya masotnaobing saikora. Meikapta hili mikhur kateokha occupy khami vang, i ningshilāka da Saikha family li, Last Saikha family li, i chi phongshokngaida lei. Last Saikha hi iva tarākha matheisāmana. Kha Shillong li atam shinakha, kakatang chili, iwui theikhui thākha hi, arui Saint Anthony College li tamda leira. Iva Saint Anthony's College li tamsai, chili shinakha samphangai. Marakhali flight li, tongkazatli samphangkhavai. Iva aliva close sāda matheisāmana. Kha iwui theikhui thākha, Last Saikha hiva a very endearing person. Awui amu chila maningmaina, awui ningkathar, wuklung kathar, very endearing person na. Kala ava iwui thākha, he was a musician, guitarist. Kala he was a celebrated soccer player. Football yaomi. Da ina pākhui samphangai. Chieina ina rimeikapta Last Saikha family li iwui deepest condolence message hi shālāngngaida lei. Last Saikha hiva athang amei Alan hāngthāda youngest son, saokada avāvana lumeikap kachi naomayarana. Chieina ashi amei ngarā, achonva ngarāwui vangla, leishimeikap kachi apā, apatona. Chieina ashi apāna okathuiwui eina khuitai hi, kisa, wukhananglāk kahai, ningsālāk kahai mi, zimikshona. Kha amei Alan hāngthāda, Last Saikhana okathuili ringphālāk eina, shimkhurli, masotnaobingli, leishilāk eina, awui sāvākahai, okathui vākahai, mamalaivā chungkha leida lei. Chieina achiva, wukakhanang maningla, we should celebrate Thalai ko, lak shaiza, kaji hi, iva hithāda hāngngai. Lak shaiza hiva, ithum Ojā Leithiam Kothaisawui, iwui kachinaomayarana. Ina shaizawui maramli, ina kathik teohāngngai. Ithum Tangkhul hiliva, yangso shaiza chi family hiva, royalty. Royalty da hui. Chiwui vang, ashi awo, Babu ya, Shangyang shaizana Tangkhulli lairik themmeikap kaji, kha British colonial period li first revenue officer, circle officer sāsai. Kala khaminaona Hungpungli Ukhrulli kharā saikorali shailamlāk eina, hospitable sālāk eina, mili pisa khangasak, phasā khangasak, chiwui kachāng tarākha lei. Chieina awo, awo Shangyang shaizawui ningkhar chi, ashinaora saikoranala inherit sāpapamei. Ithumwui Manipurli Ojā Yangsona first Chief Minister sādala, khangatei Chief Minister maning mathāmei. Ava ninghaklāka da ithumna shānkhuiya. Ishi family va kharewui eina shaiza family va sonao sānganai, support sānganai. Kha ithum teotheiya. Awui ningkhar hiva, ithumwui Naga mang machila, Khongjaina, Pangalna, Meiteina, equally love, respect and admire sā akhava lei. Ithum Manipurli chithā akhava tarākha maleimana. Manipurli thangkhamei kathem tarākha sāpai. Kha ningkhar chi meithuda, large hearted meithuda, ithum Manipurli arui khonzālāk eina, khonzālāk eina society na. Mixed population hiva ningkhar mi maleiakha khonzā shokna. Chieina lak shaizawui avāva Ojā Yangso shaiza, chikathā chi ithum Manipurli va pamda maleimana. Chieina mai ithumwui shaiza family hiva, they have seen and experienced the height of glory. They have reached the zenith. Manipurli first Chief Minister sā, hakmeikap chi pamphung tāpamei. At the same time, shaiza family va, they have faced the greatest tragedy in the human life. Ojā Yangso shaiza, followed by Avā Lingshim shaiza, followed by Major shaiza. They have walked through the valley of the shadow of death. Chieina hikathā shimkhur hiva shāsangkapai akhamang lei. US wui John F. Kennedy family, Robert Kennedy family sāna. Chieina aja ithumna lak shaizawui memorial service li shāsang saikorali, iwui as an MLA of Ukhrul, 44 Chikada, ningshilāka, iva Ojā Yangsona, kala Madam Shaizana, kala Ajay Devina, kakasā Ukhrul 44 AC li, aja yaruina katommi kathā, ili MLA sāngasak iva, athumwui chiakha makashungra sāmlapai, kha they will always be my inspiration kaji hi hāngngai. Kala athumwui mang kashimān dream, athumwui vision hi iva kuksangpai sāra kaji hi kharewui ningli shākhipai kaji hi ina hi athumli hi phongshokngaina. Khanaowali i repeat sāda, iwui shong eina my deepest condolences hi, deepest condolences hi, salam hi, lak shaiza family hi, ashi naongarāli, ashi shimkhur saikorali hi hānglaga, saoke, ningshilāka.